Jalan-jalan ke Perigi. Jangan lupa membelok arah. Ketemu lagi gadis yang cantik sikok ini. Namanya Luna Maya. Gucinyo antik. Bik Jum cantik. Yo, hemat kau dengan pantun. Sudahlah, Cek, sudah. Sudah. Ah, Cek. Ah. Kak, kalau pecak ringap, entang. Heh. Nah, iyalah juga. Kalau kau ada masalah tuh ngomong. Jangan fitnah-fitnah. Fitnah, fitnah. Mogolah Palembang tetep fitnah. Idak fitnah. Iyo. Dia nak ngobah masuk dalam selo sarung ini, Kek. Aku dak terimo nian difitnah-fitnah cak ini. Nah, kau. Siapo yang fitnah? Aku ni memanglah kayo nian, Cek. Lah diomongi dari tujuh keturunan. Kau fitnah-fitnah aku. Sungguhkah kau dalam berkata, Kajol? Kabhi Khushi Kabhie Gham. Oh iya. Kuch Kuch Hota Hai. Koi Mil Gaya. Oh, wanginya. Bukan, siapa yang fitnah? Kau kan yang ngomongi Mak Nyenyes, kalau aku ni ado pelaris. Mano ado? Eh, biaso bae Rai minta tolong. Tak tolong. Iyo, segmen apo, naskah pertamo. Ini tepakso bae Kak Sani tu, iyo. Di mano-mano itu. Kau fitnah aku. Huh, kato kau aku make pesugihan kayo ini. Emas yang kubeli ni nah, bekarat-karat. Cincin nah, telobok-lobok. Dak usah nak diomong ke pesugihan. Budak ini tahu, kito saling tahu bae kalu kau agak kurang. Iyo. Heeh. Perbuatan pesugihan itu dosa. Dosa. Jadi aku ni anti, Cek. Anti apo? Anti cantik. Pesugihan. Oh, ya Allah. Dak katek ye yang ngomongi kau anti pesugihan. Eh, anti pesugihan. Berarti kau pesugihan. Yang ngomong ke kau pesugihan, justru ada yang ngomong ke warung yang begitu fenomenal di Indonesia dan kota Palembang dan sekitarnya ini. Nah, diomong ke pakai pelaris. Siapa ngomongnyo? Bik Jum. Mano ado? Emosi nian aku ni. Kau. Bintang kau maju. Nak ditanganinyo. Idak, Bintang, ijek-ijek bae kau ni. Kacang nak suruh maju. Emosi aku. Mano bukti otentiknyo, ha? Wah, otentik. Budak lah pake otentik. Kena pasal. Eh, minta tolong, minta tolong dulu. Hidungnyo biaso bae. Hidungnyo biaso, jangan dinyungak ke pucuk. Nah, diturunke dikit. Nah, iyo. Nah, iyo. Jadi kamu itu lah ngomong. Kau, kena pasal 2 ayat 1, tangan duo jadi sikok. Nah. Nah, macam-macam fitnah-fitnah tanpa bukti. Nih, siapa yang fitnah? Emang masing. Ini ngapo Bik Jum nah ngomong ke warung ini pakai pelaris? Idak katek. Idak katek dari mano? Dari Hong Kong. Kato siapo panggil wong? Ini kato kakak ini nah. Ini kakak. Iya, nah. Iya, nah. Siapa? Siapa yang ngomong? Siapa? So, sumpah demi apa? Sumpah demi apa? Jangan masing kau. Masing kau. Calon aku ini. Eh, Kak. Iya. Lamo aku dengan kakak ini main baseng. Lamo, majikan aku dia ni dulu. Iya. Jadi siapo? Siapo ini sebenarnyo? Sudahlah, Cek, sudah. Klarifikasi, Cek, bikin video. Wah, klarifikasi, selebgram. Wah, lah kejahat deh kalau mau beda ya. Kau. Tengoklah kau. Tegak. Tak dituruti. Hoba, aku mati. Asik. Tak dituruti. Aku mati, Bapak. Asik. Oh, begitulah nasib cintaku. Bagaikan 86 bungkus. Minta tolong Bu Guru bungkus sikok ini. Iya. Agak dulu. Menges. Duduk tegak-tegak sini. Tegak dulu, tegak dulu, tegak dulu. Yang bening. Iya, yang bening. Wah. Eh, dak katenyo nyuruh siapa? Enggak kena marah. Yang hitam pacarku yang pertama. Eh, hitam. Tidak hitam. Yang putih pacarku yang kedua. Oh, kate-kate loh, Mbak. Alang kena naas nasib budak ini. Iyo, kalu ini nian. Bukan, namanya siapa? Perkenalkan, nama saya M. Adi Maulana. Iya, ya biasa bae ya. Dan nak konter idak gitu. Iya. Padli? Oh, Ade. Oh, iya biasa bae, dak kena marah. Ade Maulana. Oh, Ade Maulana tadi tangan Mak Nyenyes ni terseleo. Tangan yang ini nah. Iyo, dak tahu. Iyo, kau ni galak nian mujung lapan, tak bercincin. Iyo. Ini nih tangan apa ini menyut nian ini? Ngapo menyut tu? Iyo, dak tahu ini jari apa ini? Jari manis. Iyo, jari ndak lagi manis karena sudah kalian berdua yang menempatinya. Ini siapa namanya? Dua kali kau ni masuk TV. Makasih lah, Mak. Makasih, Mak. Alhamdulillah. Iya, cak kalam itu luat aku jengoknyo. Adek, kalu kamu pecak luat nek, ya tahan ke bae ya. Iya, cak mak dak tahu bae. Iya. Namanya siapa? Perkenalkan, nama saya Melki Hamid. Melki Hamid bin, bin Bin Fulan. Fulan. Nah, sebut ke nama bak kau, kau marah kau. Nah, nama bak dak kau sebut ke. Ai dah. Bukan sekolah apa kamu nih? Madrasah Aliyah Patra Mandiri Plaju. Nah. Cuba Nopi, baca dak kau ngulang ya? Dak saja tahu. Madrasah yang di Plaju. Nah. Ya. Mak inilah kalau kamu kan sekolah di bangku, di meja, di pucuk batang. Nah, batuk lagi. Bukan cak mana Nopi kau nak ngegombal anak-anak ini? Iya. Sudah, kalau memang nak Mak Nyenyes yang kuserah ke Mak Nyenyes. Iyo. Tidak apa-apa, Pak Tony, tolong kantong kresek yang besak sikok ini. Gak balik sikok ini. Ai dah. Aku ni mano handphone tadi, Pi, nyingok handphone dak, Pi? Tidak. Aku nak ngidup ke BB itu, apa namanya, ngidup ke GPS. Biar mudah untuk menuju ke hati kamu. Udah. Wah, Masya Allah. Jangan istighfar be kok. Astagfirullah, astagfirullah. Iyo. Bukan, punya cewek belum? Bales, bales. Nah, ini yang ku anggap dah ndak bales. Bales, bales. Bales. Memang dia tuh memang kalau naik kereta bales. Bales. Jangan, Opi, ini, Ben. Jangan, jangan. Kamu udah kayak gitu ya sama aku? Ceni, Ceni. Selama ini kita apa? Mak Nyenyes. Mak Nyenyes. Tabuk be langsung deh, langsung pakai ini nih, Ani, ya. Kamu tahu nggak perbedaan sendal ini sama kamu? Kamu tahu nggak perbedaan sendal ini sama kamu? Apa? Kalau sendal ini sendal Mbak Jum. Kalau sendal ini sendal Mbak Jum. Kalau aku? Kalau katek dak temu sendal beli. Kalau kamu punya aku. Iya. Sorry, Bijum, ndak bisa nak mangkasnyo. Ini sudah jadi punya aku seutuhnya. Kamu tahu nggak? Kamu tahu nggak? Kalau misalnya di Palembang ini, seandainya malam hari itu semuanya gelap, tahu nggak? Karena memang malam hari, matahari ditutupi oleh malam. Tapi beda sama aku yang selalu terang. Kenapa? Karena aku selalu mengingat di mana kamu selalu mengisi hari-hari aku. Sudah, kalau cak itu makasih nian, eh. Iya. Balik ini jangan lupa kamu mandi wajib, basuh pakai tanah, eh. Jangan lupa minta tolongnya, iya, basuh kaki ya. Terima kasih, Ayang Beb. Nanti kita berjumpa lagi. Halo. Laki, minta maaf ya. Bini cari duit. Cut, cut, cut. Apa-apaan ini? Mana ekspresi kalian? Ekspresi, ekspresi. Iya. Iya. Oh, ya Allah, beri mana ini dah. Ngapa? Ngapa tiang kamera nih? Mawa kamera tiang ya? Yeay, ini kakak aku. Nih. Walaupun dia dari dusun, saya dari Jakarta. Iya, aku ini dari dusun Pemulutan. Pemulutan? Iya. Ada pantunnyo. Kalu tobo meli sekuteng. Iya, bagus. Belinyo di Pemulutan. Bagus. Diperkenalkan, ini Sani yang paling ganteng dari Pemulutan. Asik. Oh. Nah, Hah? Coba atur dulu posisi-posisi mereka nih. Ambil close up, ambil close up pakai kamera. Coba mundur dikit, mundur dikit. No. Bukan ado apo ini? Aja dikit. Wah, kalang. Oh, ini lah. Ini urang apa mak roti? Nah. Kamu kena marah kakak aku. Iya. Oh, atur gak? Atur gak? Atur gak? Dua, tiga. Terus? Ha, ha, foto nah. Ekspresi, ekspresinyo, Kak. Ekspresinyo. Ah, nah. Wow. Cak ikan hiu. Oh. Kekecikan paus, caknyo paus. Bukan ini nih, apo dio urusan kami nih? Kami nih dang bebala. Kami ni nak buat film. Film? Film, film apo? Kasih paham, Kak. Film pertunjukan. Pertunjukan apo? Komedi. Komedi. Iya. Apo? Oh, Mak Nyenyes. Ah, yang ada, iya. TVRI Sumsel. Tepuk tangan dulu. Aturlah posisinyo, Kak. Habis itu. Nah, sini ya. Lagi kita mulai. Kau sini lah, sini. Ekspresinya. Kamera satu, dua, tiga, empat dengan. Nak belajar apa dari tadi? Satu, dua, tiga, empat, satu, dua, tiga, empat. Bukan kami nak ngomong apa kami nih? Ya, diam dulu, aku nak ngomong. Oh, iya, iya, diam, diam. Nah, penonton ya, asal aja aku action, tepuk tangan. Ya, ya. Satu, dua, tiga, action. Nah. Lah lamo, Kak, aku melok syuting samo Pak Tony, dak katek action, tepuk tangan. Ini nih, dari mano kau sih, di mano-mano kalau action tuh satu, dua, tiga, action, take. Nah, sorot, bukan tepuk tangan. Iya. Ya kan aku yang ngomong, kau yang salah. Nah, oh, mak itu, eh. Ayolah, Kak, kita keluar, Kak. Ah. Benar ya? Apa perasaan budak ini datang ngamuk-ngamuk keluar lagi? Selamat datang di Corona Fashion Show. Fashion show menarik, gaya nyentrik namun menggelitik. Kita sambut peserta pertama kita dengan tema anti kuman, anti bakteri, dan antivirus. Selalu mencuci tangan dengan air yang mengalir sebelum dan sesudah melakukan aktivitas atau menggunakan hand sanitizer. Peserta selanjutnya dengan tema jaga jarak aman. Jaga jarak minimal 1 meter saat berbicara dan beraktivitas. Jarak boleh jauh, tapi hati kita tetap bersatu. Peserta yang terakhir dengan tema anti percikan air dan debu. Masker dan face shield dapat melindungimu. Terima kasih telah membantu mencegah penularan COVID-19 menuju Indonesia Sehat. Guna mendukung migrasi siaran TV analog ke digital, TVRI akan memulai tahapan analog switch off di 11 kota dan Batam, dan akan dilanjutkan secara nasional mulai 2 November 2022. Siaran TVRI sudah dapat ditonton melalui TV digital. Terdiri dari empat kanal digital. Kanal 1 TVRI Nasional, Kanal 2 TVRI Daerah, Kanal 3 Budaya, dan Kanal 4 Olahraga. Siaran TV digital dapat dinikmati dari televisi yang telah dilengkapi perangkat digital atau dengan televisi lama menggunakan set-top box. Siaran TV digital memberikan kualitas gambar yang bersih, suara jernih, dan beragam konten secara gratis. Yuk beralih ke digital. TV digital, bersih, jernih, canggih. Pemirsa TVRI, pandemi COVID-19 belum berakhir. Sesuai anjuran Presiden, kita semua wajib pakai masker. Jangan pernah lepas masker saat bertemu orang lain. Mari disiplin. Indonesia pulih, Indonesia bisa. Yang cantik berasan, berasan. Yang cantik ke sini, oi, berasan kredit, kredit. Lah, tiap sehari kredit. Aku paling keset nian aku. Kesel, kesel. Iya. Kesel. Aku paling keset nian hari ini. Kesel. Aku bawa mobil, teraso dak bawa mobil. Ngapo? Setir mobil. Rupo cuman bawa setir ya, be. Nah. Belajar aku dari awal, kampung ini katik yang waras. Yang ayo galo isinyo. Yang aku kesel tadi, sikok pun katik yang nyerit. Dak kasih nyo tahu. Oi, wong Gerot ye. Oi, wak Gerot ye. Ngapo bawa setir bae? Sampai di ujung gang tadi baru sadar bawa setir bae baru. Dah, dah. Eh, di samping begawe melongok galo ini. Iyo. Oh, belum, eh? Aku nak marah sebenarnya. Tapi nak marah kepada siapa? Pada rumput yang bergoyang apa? Iya. Du, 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 du. Du, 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 du. Ha, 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 ha. Oi. Iya. Yo, ado yang ngomong isunyo disebarke bahwa, oi, wak Gerot itu punyo usaha idak katik izin. Nah, ilegal. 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 Oh, ilegal. Aduh, baso mak itu ilegal. Iya. Dia pucuknya ilegal. Oh, mak itu. Iya, ilegal. Bukan wak Gerot bae kami ni nah. Dia ni ngomongnyo aku. Apa dia namanya tadi? Jangan-jangan kamu ni lah yang ngomongnyo. Nih, nyalahke kami, kami. Aku ini bukan apa, aku dak ado izin galo. Nah, sudah aku datangke galo, ado KTP, NPWP, surat tanah, surat nikah. Oh, dak ado ke kamu, kami be ado itu. Dah, iyo. Beda jalurnyo itu, KTP wak Gerot, wak Gerot. Kami be samo bae wak Gerot. Dio ni ngomongi aku pesugihan. Nah, beda lah kate. Dio ngomongi aku, apa dio tadi? Ini penglaris. Penglaris. Padahal lah kate, mano sepi sunyi. Kalau dio wajar nak marah-marah pesugihan ni, dikato pesugihan ni, kayo kan? Hidupnyo masih miskin. Nah. Eh, dak, bener dak? Nah, lepas kan. Wong pesugihan itu tu kayo, ini melok pesugihan miskin. Oi, dak ji ngapo emas aku berante-rante mak ini. Kalau aku bejalan be cak-cak ini terus nah, saking keberatannyo. Coba. Bukan, ini nah biji emas kau nah. Pacak lepas. Tapi aku ni ado kawan yang pacak diajak ngobrol. Siapo? Siapo? Oh, seorang guru yang bisa menasihati kalian. Ah. Kami dak keno lagi, Kak, nasehat dio. Sini, Pak, silakan, Pak. Ya, Pak. Ini ada guru dari MA Patra Mandiri. Yeay. Inilah dia Bapak Zainuddin. Eh, bukan. Pak Faisal. Mirip kawan aku galak menari India itu. Bapak, boleh di sini? Ya. Ya. Namanya siapa? Perkenalkan, nama saya Pak Faisal. Kami dari guru MA Patra Mandiri Plaju. Oh, tepuk tangan dulu, sayang. Iya. Iya. Saya guru fikih dan Al-Quran hadis. No, Kak, Pak, rukiah lah, Pak, iyo. Lain ini memang. Cocok nian. Cocok. Pak Guru, sedih nian aku nyingok Pak Guru ni. Pak Guru, yang ini apa namanya? Asik. Wak, Pak Gerot. Pak Guru ini cak mantan aku, Pak Gerot. Mantan bos kau? Jangan-jangan bener dak aku ni mantan Pak Guru? Caknyo dak katik mantan aku yang cak ini. Nah, kau. Mantan aku ni, Wak Gerot, eh. Apa? Yang bercadar-cadar, yang jilbabnyo panjang. Dak katik yang luna-luna mak ini. Iya, coba dinasihati. Coba nasihati, nasihati, nasihati. Pak Guru, zaman dulu dio ni becadar. Gara-gara nemen igo becadar. Dikata teroris. Iyo, bukan, bukan. Ruponyo dio ni nemen ketempo dang tedok, tepenyet, akhirnyo dak saro benapas. Nah, akhirnyo dibukaknyo cadar. Kalu inilah yang kamu cari selama ini. Oh, idak. Oh, nyau, Pak Guru, sudah nyau, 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 nyau. Coba nasihat dulu, Pak. Yo, dak rugi dak mempan, nasihati. Iya. Dak mempan itu mikirnyo ngentok, gitu. Jadi, mantanku. Iya. Beliau ini, mana namanya, Sdin? Kau pesugihan. Mantanku. Ya, kaki dak dinasihat dulu, eh. Nah, lah keno ini, lah keno ini. Lah keno, eh. Masya Allah. Masya Allah. Aku kena. Istighfar dulu, istighfar dulu, nah, istighfar dulu. Astagfirullahaladzim. Dak galak nian Pak Guru tu dengan kau. Iya. Istighfar dulu, istighfar dulu. Caknyo gak, ai, keno nian sini. Lah, keno nian. Lah, keno nian. Cabut be nyawonyo, Pak Guru, minta tolong. Cabut ke be langsung nyawonyo nian, cabut. Jangan, urusan malaikat yang nyabut. Kita dengar dulu omongan Pak Guru ini, ya. Apa benar, Pak Guru? Pesugihan tu dak boleh? Sekarang mak ini, Wak Gerot, Wak Nyenye, ya. Siapa nama dia? Bik Jum. Oh, Bik Jum. Dak terkenal memang, Pak. Iya. Tahu je aku Bik Jum tukang gosok tu lah. Ini bukan tukang gosok, tukang sogok. Pesan dari kami seorang dai. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Terbakar kau lebih cepet. Nasihat-nasihati dalam kebenaran dan kesabaran. Jadi satu firman Allah, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Ingat, uji Allah, kalu kau bersyukur, aku tambah. Tapi kalu kau dak bersyukur, ingat ku azab. Nah, kau kena azab sudah nanti. Jadi berhentilah yang uji kamu nak pesugihan, nak pelaris, ya. Apalagi sikok tadi? Nak begaya. Nak begaya, bukan. Ini apa? Ini pesugihan. Pesugihan. Ini pelaris. Aku tadi, apa namanya, investasi bodong. Investasi bodong, berhentilah, ya. Jadi kayo belum tentu mulia. Miskin belum tentu hina. Oh, hina. Oh, jadi sekarang ni bersyukur bae Tuhan juk kita. Nah, iya. Terima kasih, Pak Guru, ya. Silakan duduk lagi. Iya. Ai, Pak Guru, sudah ini kagek dicatat nomor teleponnya. Ada job. Iya, iya. Ya, agak biasanya menasihati wong yang nikah. Iya, biasanya. Gimana ini? Ekspresi nggak dapet. Iya, mana kamu ini? Perasaan tadi sudah kubalik ke setir, ngapa melok berjalan ini? Blocking salah terus. Oh, ini remnya ini. Sini. Oh, iya, salah. Kau kena marah. Di mana jadi? Di sini? Posisi kalian tuh gimana? Di sini. Posisi, posisi. Sini, sini, sini. Bawaan laju. Sini, kamu pegang bener, bener. Sini, sini. Sini, ya. Oh, kentong ini sih kok. Nah. No. Oi, oi. Hei, hei. Kamu kagek tepijak kakak aku. Cobalah makan pempek ini, pempek rasa duren. Wah. Marahi gak? Wah, bener. Maknyos. Bukan apa dio, rembahan kamu dari tadi mencak wong pening ini. Kau tu begawe bener kamu. Ini warung siapa? Warung punya dio. Aku keliling-keliling kredit. Aku ni sebenarnya nak nyari siapa lah yang ngomong ke aku ni punya kredit ilegal, investasi bodong. Padahal aku ni ada izinnyo. Nah, ya tapi bukan urusan kami. Iya, acting. Jadi urusan siapa? Kami ni nyuruh kamu itu acting. Kapan nyuruh? Tiba-tiba nyuruh acting. Dia betemu kurang, kurang. Aku ni mak nyanyi, aku ni bingsal, budak ni galak dibegayut biasanya. Dek tahu, dek ngerti, dek ngerti. Kau ini, saya sedikit mate kau di sini, ya. Nyuruh-nyuruh orang ini kau. Maksudnya apa ini? Siapa namanya? Siapa namanya? Mak mana kau ini, ha? Kau, ha? Siapa namanya? Bukan, kau itu bener begawe. Suwe pule kau, Kak. Benar, benar, benar. Bentar, Kak. Apa suwe-suwe? Suwe-suwe kau. Dari tadi kau nggak ada kata kejelasan, Kak. Iya. Suara yang serius, Kak, actingnya. Ekspresi, serius. Vokal. Nangis, nangis, coba nangis. Nangis. Baru kali lah bintang tamu nyuruh pemain utama. Eh, coba, coba. Baca dulu depan sama dia. Baca besar-besar. Iklan, iklan. Kak Sani, baca besar-besar. Iklan. Iklan. Gimana? Bersih dan jernih kan siarannya? Jangan khawatir, semua ini gratis. Tidak perlu beli kuota internet dan nggak perlu biaya berlangganan. Bagi kamu yang masih menggunakan TV analog, cukup dengan satu langkah mudah. Untuk televisi yang sudah siap digital, cukup scan ulang siaran TV kamu untuk menangkap siaran TV digital. Banyak pilihan programnya, bersih gambarnya, jernih suaranya, dan canggih teknologinya. Ayo, kita beralih ke siaran televisi digital. TVRI. Hoi. Ya, eh. Aku minta tolong kagek. Musik, musik. Warung ini kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping, ya. Deng, tang. Kuda lumping. Kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Ah. Kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Ah. Kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Idak pake celanoan. Apo perasaan? Ambek kopi. Seret dio minum. Panasnyo itu. Pak Wo, ngapo Pak Wo jadi cak ini nambah ni? Aku dak terimo nian aku. Aku belum ngirim. Nah, lah tekirim tadi. Oi, lah banyak isi tu. Bukan ngeden. Ngapo, Pak Wo? Agak nyangkut. Oh. Kalu ado gelam dalam tu. Ai, ngopi dulu ai, meladen wong pening kalu ni. Iyo. Aku dak terimo ni, no, macam ni. Ya, aku dak belum ngirim. Kau dak terimo, ngirim. Siapo yang nak diterimo? Tang. Nah, tang, tang, tang. Bukan pedio urusan. Sabar, sabar. Keluar, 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 keluar. Aku sabar, keluar, keluar. Jangan, panas, panas, panas. Apo dio urusan? Rai tu minta tolong jangan jahat-jahatke. Jadilah wong lah tau galo jugo. Lah lahir. Nah. Idup-idup mak itu nian, susah senang rasoke. Tangan aku mano? Nah, tadi di mano tadi? Tadi, tadi, tadi. Tadi mano? Tadi ado. Ado. Sekarang? Aku make mak ini. Nah. Oh, terus, terus terkejut, terkejut dio. Berubah kaki dio. Oh, dah. Ya Allah, kalu aku mano lah Pak RT, tolong pindahke aku ni. KK aku coret lah dari sini. Gara-gara ado wargo mak ini lah Pak RT-nyo melok pindah. Gitu, dikata lagi Pak RT. Iyo, iyo. Mak mano majalahnyo? Masalah. Yo. Pokoknyo aku dak terimo ni, ya. Aku belum ngirim. Iyo. Aduh. Halo. Iyo, sayang. Nak ngelamar aku 2 miliar. Ah! 3 miliar galak. Galak. Oh, iyo. Iyo, kapan nak mutus kerasan, eh? Iyo, langsung ke rumah be, ya. Putus-putus. Lanang itu dak nunjuk apo-apo, dak galak. Itu dicampur dengan besi tuo. Nah. 2 miliar. Kalau dia bukan rasan yang putus. Nah, nyawo. Tali tenda tu dah putus. Roboh bangko bentak kau. Bukan masalahnya apo, dah marah-marah itu. Iyo. Aku dak terimo nian pokoknyo. Siapo yang nak diterimo? Tidak kan, aku diisuke Mei ini lebih ganteng dari Jefri Nichol loh, Ji. La ilaha illallah. Jefri Nichol tu siapo? Siapo, Dek? Artis. Artis. Woi, belagak rambutnyo tu ini. Apa? Pirang. Bukan. Pirang tu Pak Wo kemarin. Eh, salah, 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 salah. Oke. Payo, dengkul tu. Rewangi, rewangi, rewangi. Lemak kalu bening, tumor galo. Iya. Masukke dulu, sikok, sikok. Ya, masukke, masukke. Ya, sampai ke sini. Masuk ya. Ya. Pokoknyo aku dak terimo nian. Masukke dulu, masukke dulu. Iya. Oh, payah wong kayo. Tahu dak kamu? Sebenarnyo ya, sebenarnyo wong kayo samo gilo ni beparakan. Iyo, iyo, iyo. Nah, tapi dio ni belum kayo, baru gilonyo bae. Mainlah jadinyo. Nah. Pantaslah Mamang Bas ketakutan deket dio. Iya, ya. Ya Allah, Tuhan. Iya. Ah, nak nambah bintang, ndak usah lah, yang 3M bae, yang. Duh. Ya, gitu dulu, ya. Banyak wong yang iri, ya. 3M. Ya, meluat, muntah, mual. Nah. Bukan, 3M tu 5.000, 500, 50. Nah. Aduh, aku dak terimo nian pokoknyo. Terus kalau biasa Pak Wo lagi marah-marah, ngapo jadi? Tidak ado nian, aku lebih ganteng dari Jefri Nichol. Tapi Pak Wo, coba buktike Pak Wo, uji Pak Wo tu, Kak, uji kabar, Pak Wo ni hobi nyanyi, wong. Enggak pacak aku ni. Diisu-isu kami tu, cak keno adu domba itu. Hah? Iya. Musik. Domba. Adu domba, adu domba, mengadu domba. Domba dipecahkan. Adu domba, adu domba, mengadu domba. Domba dipecahkan. Memang dia yang paling manis di antara gadis yang lain. Aku pun tak merasa heran kalau dia jadi rebutan. Pak Wo, maknyo perasaan kito tadi cuma lagu be, adu domba. Ngapo dombanyo nian didatengi ni? Lagunyo bae ini. Kalau kito ngajak ngomong kagek dio, acting, acting, karakter dia. Ini bukan domba, kucing anggora. Tebal bulu. Uji kau, kakak kau ini. Ya, kakak aku. Kakak kau yang kucing anggora. Kau tidak tahu apa tebal ini, tebal ini kura-kura cak ini. Apa ni? Kagek dio ngomong acting, acting, cut. Kakak aku marah kalau kamu. Ya. Balik, balik, balik. Sudah, balik, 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 balik. Apa perasaan budak ini datang kacau bae? Bukan kau yang ngajak tadi. Oh, iya, aku, eh. Iya, iya, iya. Adu domba. Ya, sudah, selesai. Ya, ya. Jadi masalahnya apa, Pak Wo? Itulah tadi. Aku dak terimo nian dio omong ke lebih ganteng dari Jefri Nichol itu. Seharusnya bersyukur. Bukan, ngapa nak? Bukan ngapo, fitnah jatuhnyo. Namonyo harus kito tu harus bersyukur. Balik lagi panggil Pak Ustadz tadi. Tidak, tidak, Pak Ustadz, jadilah Pak Ustadz. Dengan lagi nak rukiah kalau kami. Bukan, iya, apo, fitnah jatuhnyo. Aku jahat. Oh. Iyo, emang jahat dari lahir kan? Dari temuni kau telah jahat, Pak Wo. Bukan temuni, wong, kalau wong normal, eh. Temuni tu kapan lahir, bul lahir. Tetak temuni. Dikubur. Cak, cak, cak bidan. Nah, aku ni dak cancang kanjeng. Iya, iya lah. Jadi salah, Pak Wo ni kalau kito ni kan namonyo, apo namonyo? Tembuni tu dikubur, eh. Nah, emaknyo Pak Wo ni salah. Pak Wonyo dikubur. Yang Pak Wonyo dikubur, tembuninyo inilah. Jadi mak ini, tembuni ini ni. Sesuai kapan aku mandi kalau main. Iya, iya. Ado pembagian rai, galo dak? Ado, di mano? Ado, 3 bulan lagi. Pembagian rai. Rai. Apo persyaratannya? Iya, harus galak, wonge galak nyari rai. Woi, jangan, oh, tempat begawe aku lah banyak. Oh, curhat ini. Mohon maaf, kawan-kawan Pak Wo, dengar gelah dia tadi ngatai kamu. Iyo. Iyo. Dak sebut ke nama tempat tu. Di Plaju bagai. Plaju pokoknya. Pak Wo, Pak Wo. Pokoknya ngurusi baju. Pak Wo, Pak Wo. Pak Wo. Signifikan kan? Oi, oi, Pak Wo. Kalau aku nengok dari tulang belikat Pak Wo, eh, emang mirip Jefri Nichol tulang belikatnyo. Oh, lah kejauhnyo. Kau nengok dari tulang belikat. Coba, coba acting dulu ini. Wah. Bukan yang back to the, apa, back to the bone, apa? Wah. Action. Tembak, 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 tembak. Cik, cik. Tong. Cowok cool. Wah. Ini antara cowok cool dan soropan ini. Eh, sadar, sadar, sadar. Mano? Eh, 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 sadar. Selesai di acara kau, Pak, laju. Aduh, lecet. Eh, janjian. Lecet. Ih. Ya, lecet-lecet ini payah ini. Kerubik galo ini. Katek yang mayar. Tang. Lecet. Kau jangan cak itu sama Bintang. Jangan. Kalau dewek. Jangan dipancing kayak kena marah. Tang. Habis. Fashion show. Fashion show menarik, gaya nyentrik namun menggelitik. Kita sambut peserta pertama kita dengan tema anti kuman, antibakteri, dan antivirus. Selalu mencuci tangan dengan air yang mengalir sebelum dan sesudah melakukan aktivitas atau menggunakan hand sanitizer. Peserta selanjutnya dengan tema jaga jarak aman. Jaga jarak minimal 1 meter saat berbicara dan beraktivitas. Jarak boleh jauh, tapi hati kita tetap bersatu. Peserta yang terakhir dengan tema anti percikan air dan debu. Masker dan face shield dapat melindungimu. Terima kasih telah membantu mencegah penularan COVID-19 menuju Indonesia Sehat. Jadi mak itu, Mak Nyenyes. Iyo. Sekarang ni warga kita banyak yang memprihatinkan. Oh. Karena banyak yang tidak percaya diri. Bukan, bukan, bukannyo sekarang, Bella, dari dulu aku masuk sini prihatin. Tiko nyawo aku melok prihatin aku ni. Iya, iya. Bekumpul dengan wong mak ini galo. Tapi aku nak komplain juga nih. Ngapo? Ngapa nambah dikit jualan kamu nih? Bukan nambah dikit, kamu ngunyahnyo. Perasaan kita, acara lom habis lah habis. Perasaan dua episode gitu nih. Inilah. No. Payo sadar, Pak Wo. Kelakuan masih kecil lu masih tebawa-bawa. Jadi kito ni, oh, dari tadi dah mau kamera bae, ular kira kayak betul lagi. Aku pikir tadi tiga, dia kan tiga kali scene itu kan bawa kamera, nah yang terakhir kamera bawa dia harusnya. Kak Sani, sekali lagi kamu keluar, tegok kamu bulat-bulat. Dio dari kecil kan dak ado nak marah. Nah, sekarang nak marah dio kamu. Ayo, ayo, kalau Sani, kamu Sani, lompat, lompat. Ayo lompat, lompat. Ayo goyang, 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 goyang. Iya. Joget, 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 joget. Iya. Rai lucu, rai lucu, rai lucu, rai lucu. Iya. Nah, bawa kamera. Kau ini. Apa, Kak? Kau ada adek kau? Adek kamu itu kan? Nah, sini, sini, sini. Sini. Nah. Nah, adek kamu kan? Siapa ini, Ceng? Siapa? Ini adeknyo kakak aku. Adek kakak aku. Mana adek kakak aku? Adek kakak. Adek kakak aku, yo kau namonyo. Iyo, eh. Adeknyo aku lagi berarti ini. Nah, mak dengan adek lupo. Iya, ya Allah Tuhan. Hei, hei, dia nak masuk tentara, rambutnya potong pendek. Kau dak boleh masuk tentara. Kalau rambut kau nak ditetak tu tetak ni lagi, saru main-main ini mak mano? Kami ni siap, siap, siap. Ya, lancang benar gak? Lancang benar kan? Eh, coba joget yang tadi. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok. Nenek di sana mengendarai kereta malam. Habis. Segmen kau bae laju. Bukan, ini adek siapo ni, adek ni? Ini kami ni tigo beradek. Iyo. Ah, iyo, tigo beradek kami. Empat tu aja lah, budak sebelah sian. Katek dio beradekan itu. Aku biarlah jahat asal jangan beradekan dengan budak ini. Misal, kami duo beradek setengah. Jadi, ngapo setengah itu? Nah. Kamu kan, Kak, setengah. Jadi, duo beradek setengah? Iya. Hai. Kakak aku ni tinggi dulu. Kamu jangan galak baseng-baseng. Kamu tahu dak? Kamu tahu dak, eh? Kalu mak nyanyi segalo bepikir, eh, balek dari warung, eh, syuting, sudahnyo nge-MC. Itu tu lah berat nian dalam hidup ini. Ruponyo ado yang lebih berat, Kak Sani. Apa tu? Mengindahkan mata ini untuk tidak melihat kamu. Aduh, aduh, aduh. Galak nian. Kami ni dari Apa dia? Mak Nyenyes. Tiba-tiba. Bakwan tigo, eh. Kopi secangkir, kakek ku transfer bae duitnyo. Oh, utang lamo beda kalu bebayar. Bakwan tigo ikok transfer. Besarlah biaya admin. Sayang, darling, duduklah. Iya. Makasih, ya. Dia disuruh ngapo tadi kamu panggil? Tahu siapa manggil? Kamu dia manggil. Sini, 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 sini. Kami Dah, dah, dah. Fashion show. Nah, dari sini ke situ duduk fashion show. Fashion show. Ya, inilah dia pakaian musim duren. Ya, musim, musim. Jadi, kami pecak. Uji kau busana muslim. Kau cak ini tadi pecak ini, Miss apa? Apa? Siapa? Miss Thailand. Miss Thailand. สวัสดีค่ะ ปะละไลสะละไล ดูไลไลปะเสียไลล่ะ คุไลไล ปุไลไลเสียไลล่ะ Kau kugoco. Nah, itu artinya kau kugoco. Le, le, pai lai, si, le, lai. Aduh. Hai, lai, lai, canggung, lai, lai, canggung. Gimana? Apa aktingnya nggak serius? Ini kameramen merangkap sutradara, apa kak sutradara merangkap kameramen? Tidak, bukan. Mereka ni ngapo pecak? Kami tidak serius, bikin tidak serius. Konten. Caknyo tadi bukan. Apa, apa, Kak? Apa, Kak? Ini utar itu. Laju, Kak. Kutunggu ini, kamu ngomong apa? Laju, laju. Apa dia buat sekarang? Pijitan, pijitan, pijitan. Pijitannya. Edit kamu sarung ya? Lah, dah. Disorot be lagi belum kau nak ngedit. Coba, direct dulu, direct, direct, baca dulu. Sani. Disuruh pemain acting sikok, no. Nah. Jangan aku nak bae. Suruh mereka acting. Ngerti? Nah, makan. Dari tadi kita kan makan, makan. Makan, acting, acting. Pai Nopi, habis di kau bae makanan ini. Ngeting, aku disuruh ngeting. Iya. Mak Nyenyes, ngapo pulo buat meja ni kependekan ni? Hah? Kependekan. Dak kejingokan Sandi. Oh iya, kakaknyo yang hebat. Ya, aku disuruh ngeting. Tolong geser dikit, ngeting kan? Ngeting. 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 Ini ngeting. Itu. Kan ada. Yang mana kau nak ngeting apa ngeting? Acting, acting. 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 Gaya apa aku ni? Gaya bebas. Gaya bebas. Salto bae dari sini ke sana. Ya, jika seksi. Acting, acting, acting. Katanya gaya bebas. Itu gaya model. Yo, katanya aku gaya mek mana mau acting. Mana mau acting? Nah, kamu nih dikasih tahu nak marah, eh, kamu. Bukan aku urusan. Oi, kami ni nak bikin konten. Bikin konten, kamu dak lihat? Nyok, kamera. Oi, tulisan, eh. Kak, jangan tersinggung kamu, Kak. Ya, kamera. Nah, acting Nopi cewekan sama pemusik. Macam galo, Kak, kamu, Kak. Iya. Kalau tersinggung, diam ke beno aja, nak belari kakak ini. Kak, ada acting kamu, Ica, ada cewek. Kak, kamu yang nyuruh kami betanganan lagi adanya. Sini dulu. Jadi teh, di sini ni kan kamu yang nyuruh kami acting. Aku dari tadi kamu acting terus. Coba bener-bener, bener-bener, bener-bener. Jadi, dengan pemusik. Jadi, ya ngomong. Jadi cewek pemusik. Ah, ya. Jadi, iya, kau tuh acting. Acting sama pemusik. Nah. Nah, cak itu dari tadi kami. Hah? Ah, naik ke darah ni. Eh, pikir penonton di rumah ini TV aku yang rusak apa? Repotnya, eh. Acting jadi, ya, sudah. Berarti sorot, sorot. Ambil close up-nya, Kak. Ambil close up-nya. Jadi begawe nian. Nah, pilih lah. Pilih lah yang mana coba? Eh, kajak nak nyari yang bening, kakak tu mual jingok kau, Nopi. No, asal Rosi mucinyo sudah. Ambil, sorot, Kak, sorot, Kak. Sorot, sorot, sorot. Coba, coba, acting. Cewek. Ambil. Dari kaki, dari kaki. Dari kaki, ambil dari kaki. Di depan, di depan. Yang mana ni, yang mana? Ya, serah kau nak mana. Eh, payo, Kak, payo, Kak, ke depan, Kak. Sani, Sani, coba ngambil dari kaki sampai kepalanya. Nah, ayo, yuk, yuk. Eh, kita caknya tuh berjalan, berjalan. Sayang. Iya, iya. Iya. Sayang. Sayang. Eh, mana mik, mik, mik kakak ini? Mangko bebala dia di rumah. Ayo. Bebala kayak jangan dak idak. Sayang, nanti setelah nonton kita makan es krim, sayang, ya. Jangan, Dek, kakak sakit perut makan es krim, Dek. Ngapa? Dak biasa. Biasa makan gorengan. Ya sudah, ya sudah, sayang, kalau cak itu dak apa-apa, gorengan, sayang. Iya, jadi. Iya. Cuma bernasi, ya. Ah, cut, cut, cut. Apa, Kak? Salah gorengan, bubur bae. Bubur, ya. Bukan, eh. Bukan, eh. Setahu aku di mana-mana men wong becewekan tu lengket. Yang kakek tadi, "Tidak, Dek. Eh, kakak dak biasa." Agak ngeri, Cek. Agak kena emasnya, Cek. Ngapo? Hawanya agak nampar apa? Hawanya agak nampar. Dulu, aku bingung dengan sutradara ini, eh. Wong becewek nak makan gorengan disuruh makan bubur. Bukannya kau dak katek gigi lagi. Belum. 5 menit lagi. Rusak kau drama ganti kau. Balik lagi, balik, balik, balik. Agak hilang coba. Iya. Sudah, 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 sudah. Wah. Nah, bagus, Kak, bagus. Bagus, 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 bagus. Lah bagus acting tadi. Bagus, bagus. Woi, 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 masuk ke inti acara. Sani ni dari tadi ngacau bae. Eh, bukan apa, aku duduk tak ada kangen. Coba, coba, coba. Coba jingok, jingok. Jingok kamera sini. Ah, bagus kan? Kalau ada jingok hasilnya. Iya. Nah, ngapo ado rekaman kamu ngomong ke aku kredit apa namanya? Ilegal tadi? Oh. Nah, ado rekaman Mak Nyenyes diomong ke jugo. Mak Gerot. Oh. Diomongin. Ternyata kamu berdua ini. Memang. Hah? Ya, yang mana, yang mana? Nyo, nyo. Ternyata kamu berdua ini. Bukan. Salah, salah. Bukan, salah. Salah, salah, salah. Salah ini. Ternyata kamu berdua ini biang, eh. Ini nih. Memang, Mak Nyenyes, kami yang bikinnyo. Ngapo jadi? Tapi kami itu bikin, sudah, Pak Wah, jadilah. Jadilah, tebanting, tegenti. Nah, apa dia besak itu? Main game uji dia. Woi, besaknyo. Kelakarnyo. Jadi, Mak Nyenyes, kami itu bikin konten itu untuk Bayar utang negara kalau dapat duit. Iya. Ngebantu. Dulu. Oh, belum ikan. Sekali lagi ya, Pak. Oh, sekali lagi. Maaf, naskah, baca naskah. Benar itu. Iya, iya, iya. Jadi kami itu, yo, untuk ngebantu utang negara, Wak Gero. Ai, dak cocok mak itu. Wah. Jadi, Wak Gero, kami ni ado maksud tertentu nak ngerekam kalian tu. Maksudnya apo? Sebenarnyo kami ni nak buat konten. Konten. Konten tu makanan apo? Konten, video. Konten YouTube. Karya, karya. Oh, kamu ni nak ngontan ni? Bukan. Konten. Video. Konten. Video, video kok. Iyo. Aku setuju nian, budak kito di kampung ni kreatif galo, buat konten kreator kan. Iya. Tapi bukan caro cak ini, kamu nyebarke isu. Iyo. Buat live, apo dio tema acaranyo? Semaso ingat kami tadi Rai 12. Nah, itu. Nah. Dak boleh kamu buat tu tema tu yang mengajari wong, yang memberikan apa namanya, edukasi. Edukasi, efek positif. Yo, kalau kamu ini sudah, nah, ini ngapo ini pulo nih? Oh, jangan mesak gino, nangis dio. Dah hirau.